Bismillahirrahmanirrahim. Saya ulang keterangan kemarin untuk diperdetilkan. Syarat-syaratnya sahnya peper ada 8. Pertama, ayakuna bisalah sati akjarin. Peper itu harus 3 kali olesan yang tempatnya beda-beda, ibarat dubur atau ibarat kubul. Yang jelas dubur niki tidak harus 3 batu siji, tapi bisa diambil 3 tempat, 3 pojok. Caranya bagian tangan dulu, seret, ganti pojok yang lain, seret, ganti pojok yang lain, tengahnya set pun itu sudah bisa dibawa sholat. Yang penting hilang kotoran-kotorannya, ibarat dubur adalah kopet-kopetnya sudah hilang. Adapun bau yang masih ada di situ tidak dimasalahkan. Artinya dengan peper semacam itu sudah langsung bisa dibawa sholat. Setelah peper njur wudu langsung sholat. Itu maksud keterangan dari bisalah sati akjarin. Atraf al-hajar dan seterusnya. Yang kedua, ayung kial mahal. Syaratnya peper yang kedua, tempatnya sudah bersih dari kopet-kopet yang ada. Adapun masih tertinggal bau, itu tidak masalah. Haitsulayab ko ila asarun la yujilu illa ilal ma'u au sigharul haswi titik. Yang ketiga, Allah yajifan najasu. Artinya negara peper baik kubul ataupun dubur harus cepat-cepat sebelum bekas kencing itu kering, dan juga sebelum bekas kotoran belakang itu kering. Kalau sudah kering tidak bisa dipeperi lagi. Yang keempat, wala yantakilu ainganil mahal ladhi asobahu indal khuruj wa istaqara fi wa ingkana al muntakilu muttasilan fa ingkana al muntasilu muttasilan ta'ayana al ma'u fil jami au munfasilan ta'ayana bil muntakil faqat. Syarat yang keempat, najisnya tidak ndlewer sampai melewati batas-batas istinja. Ini yang perlu kita detilkan. Ada orang ngaji fikih tapi udah paham. Ibarat kubul anggota depan kencing, yang dimaksud intakola yang sampai tidak bisa dipeperi apabila levernya bekas kencing itu tadi sampai melewati batas hasafah. Itu pun apabila muttasil. Itu apabila gandeng. Contohnya begini, saya gambarkan silitmu. Lah digambar barang ya orang main-main. SG baik ya. Kubul bolongan ayo. Kalau nyelepretnya masih berkisar khasafah, maka ini bisa diistinjai, ini watune. Nah, niki bolongane. Cukup yang penting 3 kali. Bon. Apabila ndelewernya mutasil, gandeng, niki pipisan di dalam niki, nek mutasil itu sudah tidak bisa dipeperi lagi. Tapi bila munfasil pisah, dari orang kene mbok gebret terus nyepret mengeneh, pedot kan iki.
niki munfasil. Maka tetap ini bisa dipeperi, dan yang terpisahkan dari deleweran itu yang dimaksud munfasil terpisah ini dicuci dengan air. Yang dilewer di belakang napa niku kasafah niku dicuci dengan air. Bila itu munfasil, dilewernya nyambung. Kalau dilewer nyambung itu sudah tidak bisa dipeperi lagi. Sekali lagi keterangannya, bila dilewer nyambung sehingga dilewer melewati khasafah, ini sudah tidak bisa dipeperi. Tapi apabila dilewernya munfasil terpisah, dilewer nang kene buka bre terus nang kene ana cepretan uyuh juga dilewer nang kene, terpisah ini ujungnya. Ini tetap bisa diistinjai ataupun dipeperi, dan yang di luar khasafah yang dilewernya munfasil terpisah ini dicuci dengan air. Itu keterangan layan takil. Yang kelima, la yatra'u alaihi akharu, tidak ada barang sing teles terutama cepretan banyu yang nyambung cepretane maring napa niku bolongan uyuh, kecepretan banyu cret. Ini pun sudah tidak bisa dipeperi karena kecampuran barang cair, sekalipun barang cair itu suci tapi ngenangi bolongan uyuh maka jadi najis. Nah, kalau sudah tercampuri dengan cairan lain sekalipun cairan itu adalah cairan suci, cepretan banyu itu sudah tidak bisa dipeperi kecuali harus dengan disuceni dengan banyu dengan air. Bon. Nomor 6. Wasa disuha la yujawizu safkatahu. Ini nerangaken tentang batas-batasnya tempat peper. Ibarat silit, ibarat dubur, yang dimaksud di sana adalah safhatat dubur, yang dikarepaken niku adalah wironaneng silit. Nah, angger silit bisa tergambarna. Iki pola lagi wironane. Silit ku gede ora apa-apa wis wironane iki minjero mirip-mirip ikan dan wironan. Niki safhatat dubur. Apabila masih berkisar ini nanggon wironan yang silit, ini belum berarti intakola, tetap niki bisa dipeperi. Peperi ini bagian tengah, ini di bolongan ganti waktu yang lain. Kang misal boleh, belum boleh. Nah, ganti pojok yang lain, tengahnya. Kata ketinggo jedet terus wudu. Yang penting syaratnya menang dhuwur, ngaene najis itu sudah hilang, sudah tersapu. Adapun taksir, bekas-bekas bau, tetap bau dong, baru hanya dikoset. Niku mboten napa-napa, tidak menjadi masalah. Lah siki gambar silit maneh. Iki safhatat dubur. Apabila ini ada air dilewer sampai keluar safhatat dubur dan dilewernya muttasil, ini sudah tidak bisa dipeperi. Tapi apabila dilewer munfasil, iki banyu dilewer kok pedhot lan kena bokong iki. Niki bokong nang kene bokong. Iki jarangke niki munfasil. Ini bisa dipeperi seret. Lah ini dicuci dengan air karena munfasil. Nek mutasil sudah tidak bisa dipeper. Allah hukum nerangna silit be. Ora naturi agama sing nerangna silit nggon tai nggon uyuh, hanya agama Islam yang detil tentang syarat-syarat sahnya istinja. 5.
Nomor 6 adalah la yujawizu safatahu. Tadi saya terangkan, najisnya tidak ngelewati wironaning silit. Ibarat kubul, najisnya tidak ngelewati khasafah. Masalah ngliwati warna loro, nek goleng ngliwati nganti mengalir kok mutasil tidak bisa dipeperi. Tapi kalau terpetil munfasil nang jaban pagereng silit nang jabaning khasafah terputus, tetap bisa diistinjai. Tadi najis yang lewernya di luar batas nopo khasafah ataupun safhatat dubur dicuceni dengan air. Nomor 7 alla yusibahu ma'un. Satu dan yang lainnya ada keterkaitannya. Kubul ataupun dubur bisa sah dipeperi apabila tidak terkena air. Sing mau keterangane. Yang ke-8 antakuna al-ahjaru tahiratan. Sebenarnya bukan hanya batu tok yang dimaksud nggo peper. Tengreka kullu jamidin tahirin qaliin. Semua barang yang atas kullu jamidin tahirin suci, terus qaliin sing bisa ngeruk. Arti ngeruk niku benda tersebut tidak merodoli. Angger kapur dikesotaken kan ada berdolan putih, itu tidak bisa untuk istinja karena tidak kolik niku ngeruk. Jadi benda yang molekulnya itu tidak ambrol dan tidak tertinggal di tempat yang dipeper itu tadi. Mulai syaratnya niku kolik sing bisa ngeruk. Niki teng konten keterangane ben kowe jelas san gawe. Fala yujiwal istinja ubi hajari mutanijin iklam anak ulama huwa makisun dan pada kenal hajar al hakiki huwa ma'idha wujidat al kuyud. Apabila ada syarat-syarat yang ada di benda tersebut al kuyud al arba'ah lan iki fayusama hajaron sar'iyan, benda padat yang kering, yang basah tidak boleh. Watu teles, kayu teles, angger benda singgo peper kok teles dadi mambra-mambra najise. Makanya syaratnya harus kering. Benda yang untuk peper siji syaratnya adalah benda padat yang molekulnya tidak merodoli bila dikesodaken, yang suci. Nah, ya, yang suci dan kolik yang bisa ngeruk. Jadi molekulnya tidak berodoli apabila dikesodakan. Ya juga harus tinjau bial awalu ayakuna tohiran. Syarat itu benda padat itu suci. Fakrat bianaju melainkan hanya benda yang keras yang atos kok najis kal ba'ri wal mutanajisi kok ini telepong sing garing atau barang suci tapi kecepatan najis sudah kering, itu tetap tidak boleh untuk peper. Kal hajari al mutanajisi kodene benda padat yang terkena najis walaupun najisnya sudah kering, itu tidak bisa untuk peper. Yang kedua yakuna jamidan atos. Kalau istanja biturobin apabila peper karo lemah nih lemah sing brodoli nih lemah kan brodoli mboten atos, itu tidak sah pepernya. Ayakuna jamidan kalau istanja birutobin apabila istinja dengan barang sing teles bentuknya saking hajar ogerihi, itu tidak sah pepernya. Tengeriku kama ilwirdi wal khalli kama ilwirdi wal khalli cokak lam yujzihu. Yang ketiga syaratnya benda yang bisa untuk peper ayakuna qalian sing bisa ngeruk. Arti benda bisa ngeruk itu benda ini tidak brodoli seperti kapur tulis ini kan brodoli. Ngeruk lena jasa itu najis munsifan hal yang ngelap, jadi seakan meresep
Mulai ana pengecualian fala yuji'u maka tidak sah peper itu azujaja ing kaca atau beling, itu benda yang tidak munsifan, tidak ada resepan. Wal qasab peper aja karo kulit pring, al amlasi kang halus berarti sing jaba, wala turab al mutanasir atau lemah sing mobrol mamprul tidak sah. Bikalafi turab asulub kecuali lemah yang atos keras temel garing. Nah, di sana ada pengecualian. Yang selanjutnya warabiu ayakuna waramuhtaramin. Niki syarat-syarat benda sing kok sah kok peper. Tidak boleh dengan benda yang dimuliakan. Peper kalau gedang goreng itu panganan. Boten hanya tidak sah, ya memang tidak jadi. Nah, karena dinamakan ayakuna waramuhtaramin. Benda yang untuk peper bukan benda yang dimuliakan. Kalau jabian muhtaram kamat umil adami iku dene panganane manungsa. Peper karo anapa niku wau karo kerupuk, peper karo gorengan gedang niku mboten sah. Kal khabji wal mat'umil jinni juga panganan jin. Kata kitab jin iku jare mangan tulang. Makanya tidak boleh kal azmi, tidak boleh peper karo tulang sekalipun tulang itu tulang suci. Karena tulangnya binatang yang halal sing golek nyembelih juga secara syar'i itu pun tidak boleh. Engko napa niku peper. Wakal juz'i minhu kaya diotawa peper karo anggota badan. Peper karo tangan ya badane. Dikeret kaya iki jempol seret terus ganti jendike set. Ganti karo kene set. Niki anggota badan manusia tidak bisa untuk peper, walaupun syarat-syarat sahnya ada di anggota badan kita, maka badan kita tidak boleh untuk peper. Kayak di wero atau peper kok tangane wong dia, lagi nyelang tangane kayak peperi ke silitku, itu tidak sah karena itu termasuk napa niku benda yang muhtaram, yang dimuliakan. Kadana bil ba'iri kaya dene napa niku buntut onta almun pasili kang wis terputus kadan matine dudu mati tabrak mati sembelih pun ndak boleh. Amal jidu fal alharu annahu ing kana madbuqan jaja. Adapun kulit binatang yang disembelih kanthi secara syariat bila itu kering juga dan keadaan suci seperti syarat di atas boleh untuk peper. Wa ila falambon. Tengriku ada keterangan kenang apa pring karo di samping barang sing amlas yang tidak napa mau munsifan. Benda sing nggo peper harus ada benda yang ada apa ya daya tariknya ataupun daya resap. Makanya benda yang tidak punya daya resap, contohnya kaya dene kaca, baik kaca pengilon atau kaca pintu, itu tidak ada daya resap, maka tidak boleh untuk peper. Sekarang lepas dari napa niku benda yang munsifan daya resap ataupun tidak, peper karo pring juga layak juzu ay layasihu. Tidak boleh juga tidak sah pepernya. Juga peper dengan balung, asal balung sing suci juga sing halal aslinya dari binatang yang disembelih. Itu dua-duanya pring ataupun balung itu tidak sah untuk peper. Di samping wermunsif, di samping wermunsifut min wermunsif tidak ada daya resap. Saya temukan tentang dunia jin. Walaupun fakih ini mungkin alasannya tidak ke situ. Saya buat alasan juga tepat. Pring itu benda yang disukai dening jin, terutama pring kuning. Dan balung pun tulang, walaupun suci dan aslinya dari binatang halal disembelih, tulang itu menjadi makanan jin. Sebab itu pula menurut
analisa saya kenapa ora kenane laya juzu laya sihu, ora tidak boleh dan tidak sah peper dengan pring, sebab kalau alasan pendetilan saya, pring itu benda yang disukai jin. Peper karo pring pas jine ki nongkrong-nongkrong mlebu bolongan kontolmu, mlembung kontolmu, repot maning, angel dandanane. Juga tulang, kata kitab kuning bahwa mat'amul jinni al-azmu, panganan yang jin niku tulang. Maka sebab itu benda yang mereka suka, baik suka secara kebendaan ataupun benda yang menjadi kesenangan panganan yang jin kodene tulang, barang sing disukai adalah kaya pring, benda loro itu, dua benda itu tidak sah untuk peper. Bon. Seterusnya faslun furudul wudu'i, akeh bocah sing urung bisa wudu tuli, kabrak-kabruk orang genah aturane. Maka kita bongkar sedetil mungkin untuk menjadi dan untuk mencari keesahan yang kowe kabeh golek pada wudu. Furudul wudu'i utawi pira-pira fardune wudu iku sitatun ana 6. Al awalu utai yang pertama iku an-niyatu. Bon, dari niat dulu. Ben langsung baca matanya pun saya jelaskan syarah dan keterangannya. Fardune wudu ana 6. Pertama al awalu an-niyatu. Niat niku kalau ditalafutkan nawaitul wudu lirafil hadasil ashari fardhon lillahi ta'ala, kedawan gagang. Kalimat itu dikerentek danang ati di saat membasuh sebagian muka, malah bingung. Bon niate sing singkat mawon, ngilangi hadas kaya niku mawon. Ngilangi hadas langgon keterangan an-niyatu nginda awali juz'il wajhi, nginda awali juz'il wajhi, nginda ghusli awal juz'il wajhi, dibarengaken karo pertama air sing ketemu karo rai. Jadi bareng ngilangi hadas nang ati aja moni. Mulane saking ati-atine wong kuna mbok nganti, sebab syaratnya niatul wudu'i inda awali ghasli juz'in minal wajhi. Pertama banyu sing menyentuh rai, baik dari arah atas, samping ataupun bawah. Disitulah atimu moni ngilangi hadas kaya niku. Kadang nawaitul wudu urung apa-apa, nawaitul wudu alirafil hadasil asghari fadl, kabrong atine menang boten sah wudune. Sebab damakan an-niyatu inda awali ghasli juz'in minal wajhi muktaronatan muktaronan. Niat teng wudu sing mikit kalau kita lafadzkan cukup dengan ngilangi hadas kaya niku mawon. Ngilangi hadas, kerentek ngilangi hadas niku dibarengaken pertama neng banyu menyentuh maring sebagian rai. Maka saking ngati-atine wong kuna mbok nganti tumekaning banyu maring sebagian rai ora bareng karo krenteging ati sing mingki teka makan krentege cukup singkat ngilangi hadas, mulane njur nganggo padasan. Patane mantur adang nang disit raine tur. Wis kono mantur disit, ya mesti bareng. Ini mantur tuh nang rai. Ngilangi hadas ya nu bareng. Arep karo cawukan sok kadang lah meleset. Durung nembe ngilangi hadas mboten dadi bareng. Muktaranatan bi awali ghasli juz'in minal wajhi. Ngilangi hadas kaya niku. Dan iki kunci. Sebab keterangannya an-niyatu inda makrunatan inda ghasli awali juz'in minal wajhi, dibarengaken karo ketemu ning banyu maring sebagian rai, baik dari atas masuknya
ataupun dari bawah mbasuhnya. Ketone masih urung bisa bareng nganggo padasan mandor raimu tadah nandisit. Karo dekem-dekem dia kena dor. Sekono mandor disit banyu ngomong apa deh ngilangi hadas ya mesti bareng wong ini banyune mengalir terus. Itulah ngati-atine wong kuna ngger wudu nek ora nggo padasan mbok nganti ora muktaronatan. Apa itu sampainya banyu maring sebagian rai mbok nganti ora bareng karo kentekeng ati ngilangi hadas mulane nganggo padasan pon niku. Al awalu nang jero ditafsiri niku. Asanatu al setatun al awalu atau temen di pemerangane al awal an yatu liqali ta'ala liqali sallam innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa wa qala al fashani ai innama yuh sabu at-taklifu as-sar'iyyatu at-takalifu as-sar'iyyatu al-badaniyatu aqwaluha yo wa afnaluha as-sadiratu minal mu'minin idza kanat. Nanggon kitab yang lain dijelaskan anyatu makrunatun bi awali ghusli anggar ghusli basuh anggar ghusli adus. Ini di fathah menjadi makna basuhan. Kalau ghus niku adus anggar ghos niku nyiram. Nginda awali ghusli juz'in minal wajhi. Niat niku krentek sing bentuke ngilangi hadas dibarengaken karo tumekaning banyu maring sebagian rai bon. Asani ghuslul wajhi. Yang kedua fardhu ning wudu adalah mbasuh rai. Ukuran ning rai ki nang ndi? Ora ana rajege, ora ana galenge. Tengereka diomongkan min mana bitis sa'rir ra'si ila muntahadz dzaqani wa ilal uduni. Yang dimaksud rai niki mana bitis sa'rir ra'si niki. Ninggon tukuleng rambut sirah bagian depan ini batas atas ila muntahadz dzaqani mulane wong ana manike niki nggo tanda rai niki. Jadi sampai betul manik. Ada mau nang arep tok kene ora dibasuh mboten sah wudune. Min mana bitisakri arah atas dari nggon cukuleng rambut. Langgon cukule ora ana petete ora ana kentenge ora ana jege. Engko nganggo hukum usul fikih. Sayun la yajibul la sayun keberkahan. Ila bi wajibun. Lama kelal redaksi ini. Barang wajib tidak bisa sempurna kecuali melibatkan barang lain atau hal lain, maka hal lain tersebut ikut wajib hukumnya. Sayun la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Sayun la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Sayun la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Sesuatu sing kaitane karo barang wajib ora bisa sempurna illa bihi kecuali dengan barang lain. Bahwa mangkote sayun bahwa mangkote sayun
ila bihi bahwa wajibun. Barang wajib orang bisa sempurna kecuali melibatkan hal lain, maka hal lain itu hukumnya wajib pula bahwa wajibun. Hanya masalah barang wajib orang sempurna kecuali melibatkan barang lain, maka barang lain itu akan menjadi wajib hukumnya. Ini patokan usul fikih. Nah, sebab batas sengrai bagian atas kan orang genah. Niki mboten genah, orang petete, orang tengere, maka bisa sempurna basuhan rai itu tadi kecuali diunggah namang dhuwur. Maka ngunggahkan mengduwur menjadi wajib pula hukumnya dalam pembasuhan muka di saat wudu. Di brung itu kalau menang dinduurakan brung angkene. Nah, dari atas adalah min mana biti sa'rir ra'si. Batas rai bagian dhuwur adalah nggon cukuleng rambut sirah bagian depan. Karena di situ tidak ada batas pasti yang bisa kita pastikan, maka wajib disorok ataupun dindurakan maning oleh membasuh niki. Batasnya jadi niki. Masih meragukan brung dhuwure. Nah, termasuk syai'un la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Barang wajib tidak bisa sempurna kecuali melibatkan barang lain, maka barang lain itu hukumnya wajib pula. Mengduwurakan basuhan nggon cukuling rambut itu jadi wajib karena batasnya tidak jelas. Bon, itu dari arah atas. Dari arah bawah adalah muntahaz zakoni, mentogeng tenggok. Az-zakon itu janggut. Muntahaz zakoni jadi pentoganeng janggut. Mulai kanten manike niki nggo tengerai. Lah bocah wadon ora manike ya kira-kira enggak ana manike nang dinggone itu nggo batas muka bagian bawah. Nggo batas rai bagian bawah. Jadi redaksinya min mana biti sa'rir ra'si ila muntahaz zakoni. Dari nggon cukuleng rambut sirah bagian depan sampai ketul mentogeng janggut ateges niku manik. Ya napa niki? Apa ki jenenge nggih? Apa jenenge nggih? Kiye kok sing jendol kok? Hah? Manik cara kene mbok, cara bahasa Indonesia apa? Apa? Wis kaya gue lah. Cara Jawa manik. Niki nggo batas rai niki. Lah karena wong wadon ana ndek manik ya kira-kira seumpama tukul manike japun. Kene janggut kene jakun iki kowe. Disi janggut apa disi jakune ya? Wong bahasa Indonesia sok niru-niru Jawa modelnya sih. Sampai gotol jakun. Lah bocah wadon ora ana manike cara Jawa manik. Ya kira-kira manike wong lanang nang daerah dia gue lah nggo batas. Brong. Kanan dan kiri. Kanan itu minal uduni lal udun niki centil niki centil niki batasnya. Bukan dari bolongan tapi dari centil. Gusti Allah enggak ndadekno centil kuping nggo batas rai kanan kiri. Gusti Allah gawe napa niku jakun kowe mau sebab nggo batas bawah atas niku adalah tukuleng rambut. Nek ora rambutnya tukul anu butak, ya kira-kira ngedukul ya nang kono nggone wis kene mawon. Minal uduni ilal uduni. Dari kuping sampai kuping. Lah sikana wong lanang sing mrikine kaya niki, ya, mandan jiplak mengburi. Gue kepriwe kon dibasuh apa ora? Sampeyan juga tambang kenteng niki. Sang nanggon bununan, dong, kena sok namaring kuping, dong. Yang di depan tambang itu komerai, sing belakang itu bukan rai. Sekalipun sini kadang lana wong lingar niku. Sok rambutnya mengburi ge. Jadi tukuleng kena mandan legok. Lagi ke legokan ge termasuk rai apa ora? Jikot kenteng, sok nanggon bun-bunan, tarik maring cendela kuping. Yang di depan kenteng, yang di depan tambang itu rai, di belakangnya bukan rai. Walaupun tidak tumbuh rambutnya. Niku patokan fikih kan.
kenang man ya ora diterangna kaya kiye. Mulai lulusan man orang nggo ngaji kitab kuning, ujluk ngibadati. Kabrak ngokemu bangsa. Mboten kaya niku kemu niku tak ujug-ujug dengar prok. Kowe cara kemu sing netepi syarat walaupun niku hukume napa sunat. Ngisep banyu mari ngirung kaya nggo dile upil. Bukan begitu. Banyu nang kene sedot, srutut, krenyes, sereng. Engko dadi apa-apane metu kabeh, upile dan sebagainya. Kenapa mau didal-didal kayak gini? Engko basuh kuping walaupun niku hukumnya sunat, mungkin enrok cutil kuping ki mung dudu ketoke bunder kuping. Cara iki delok namaring bolongane kuping ki jempole nggo muter. Terus ki dienggo ndlusuri ke lempitan-lempitan. Malah ku dumil. Walaupun itu sunat, engko dadi ora tapi palane sunat dadine. Mungkin nanggon napa niku sunanul wudu di bawah ada, bon. Asani ghuslul wajhi, yang kedua masuk rai. Wa haddul wajhi min a'la, dari arah dhuwur ya kowe mana bitus sa'ri rasi ngisor ila muntahadzaqani sampai gotol mentokeng janggut dari kanan ke kiri minal uduni ilal uduni. Oh niku kalau menang diraup sing mandan memburi kabeh. Tuh. Jadi tidak ada keraguan. Kon. Rai. Engko syarat wudu niku niki syarat. Harus dihilangkan apa yang kiranya yamna'u wusulal ma'i ila jami'i a'dha'il wudu. Apa yang mengganggu tumekaning banyu maring kulit anggota neng wudu, maka itu harus dibuang dulu. Mulai bocah wadon aja sok nganggo tip X sing model lapisan. Itu nanti wudunya jadi mboten sah. Sebab syaratnya banyu niku kudu sampai ayas ila basarati a'dha'il wudu. Dadi engko syaratnya kudu dibersihkan apa benda-benda yang kiranya nutupi kuliteng anggota yang wudu harus dibuang dulu sebelum wudu. Di saat masuk tangan terutama bocah wadon terus nganggo lipstik, terus nganggo apa kosoki kabeh kon brodoli kabeh. Gesut-gesut nanti hilang ben banyu itu tidak terhalang dengan lipstik dan lain sebagainya sehingga tidak sampai ke kulit anggota yang wudu. Harus bersihkan. Ana celak barang bersih kabeh. Jawatan iki kadang nggo celak. Malah sine apa kowe mau alisnya malah dikerok. Gila lunga-lunga kelalen celakan. Wah, kare pitik pada mabur kayak belis sih. Pitik lewat belis. Bon nanti nang buri. Yang ketiga ghuslul yadaini. Nah, yang ketiga basuh ini bahasanya ghusl dulu ya. Ghusl niku sailanul ma, banyu kudu mengalir. Mulai digerujuk secara mengalir walaupun pengalirannya dibantu dengan tangan untuk meratakan itu tidak masalah. Ghusl niku mengalir. Ghuslul yadaini mangal mirfaqaini. Basuhi tangan loro beserta sikut. Nek nganggo padasan basuh tangan itu ujung jarinya yang dipanduri padasan baru iki didorong dengan perataan tangan yang satu. Ampun kayak niki kebalik sunate nek pancen nganggo padasan sekalipun nganggo cidukan nyirame saking pucuk driji nanti tengburi niku wamin masnunatil wudu. Apa saja yang disunatkan saya terangkan di sini. Nyiramnya dari ujung tangan sampai ke sini. Nah, kembali kepada patokan itu hukumnya sunat. Membasuh tangan sampai gedul mirfaqo ini, sampai gedul sikut loro. Ghuslul yadaini mangal mirfaqo ini, ma'al mirfaqo ini basuh tangan lorone sampai gedul sikut loro. Kalau tidak sampai sikut kadang-kala bocah wadon bocah lanang rumang sakit seret para jam ngeneh. Budine mung pengen mangatok. Sebab ini kencang. Niki mboten sah, harus sampai gedul sikut. Mulane kalau menang sampai negara basuhan wudu harus dilebihkan dari batas. Pada waktu itu sahabat tanya,
Ya Rasulullah, apakah mungkin panjenengan mengko nang dina kiamat nang arah maksar bakal ketemu karo umate jenengan kabeh sing sadarat dari seluruh penjuru sing nengeri napa untuk membedakan umat Nabi yang dulu dengan umat jenengan bedanya napa? Rasul jawab, umatku raine mencorong dan anggota wudune mencorong. Umat yang lain tidak ada tanda-tanda mencorong dari bekas wudhu karena wudhunya beda. Mulane ben mengko nang arah maksar kowe cepet ketemu Kanjeng Nabi dak ngapa-ngapa didasari ilmu. Wudhune niku kalau menang dilebihaken dari batas. Sikut ya separo lengan, lengan niki asta dhuwur. Sikil aja mau ngepras nang grontok diunggahna separo gares. Aja keduren tentengna banyu niku cara bahasane, bahasa kitab niku hurrin muhajjalin, bahasa Jawa Timur pancal panggung kayak jaran sing sikile plendang. Lah dari taksirul wudu, dari bekasan wudu itu tadi nanti akan mencorong. Ben mencorongnya kuat, anggota wudumu golek mbasuh sing serba lebih dari batas-batas aslinya, dilebihaken. Ben mencorongnya ambalan dawa. Mengko ben cepet ketemu karo Kanjeng Nabi nang yaumul kiamat arah maksar ben cepet ketemu. Itulah jawabannya Rasulullah bahwa umatku ada ciri khas yang beda dengan umat-umat Nabi yang terdahulu. Umatku bakal mencorong raine, mencorong tangane, artinya mencorong semua anggota badan yang terkena air wudhu. Dengan mencorong itu maka itu sudah pasti umatku, bukan umat nabi-nabi yang terdahulu. Sebab itu pula kapan ke wudhu dilebihna batasnya, melipati batas sing mandanake sing cara bahasa kitabnya hurrin muhajjalin, pancal panggung, ben mencorongnya akeh, mencorongnya gede, mengko nang arah maksar dadi cepet ketemu karo Kanjeng Nabi niku. Bismillahirrahmanirrahim. Basuh tangan sampai kutul sikut. Sunate dilebihaken ben mencorongnya dawa. Arabi utawi kaping papate mashu sayin minar ra'si. Ngusap niki masku, bukan ghuslu tapi masku. Nang kene kalimate mashu sayin minar ra'si. Keterangan lain basuh sebagian rambut sirah, nek ora rambutnya pluntus-tus butak total, yang kira-kiranya yang disebut itu sirah itu mana? Boleh dibasuh nggon paduke, boleh nggon burine, sebab sempongan Ismail mau kawis kadung jelek itu begitu wudu ngemburi mawon sing diusap mboten apa-apa. Mbok sempongan hilang, ujar-ujare gagah apa ala pol-pol malah kayak duduk menyan. Yang penting sebagian rambut sirah atau sebagian kulit sirah. Cara Imam Syafi'i walau sakrotan, walaupun satu rambut, saking drunine ini satu rambut, duil pun cukup. Nah, sekalipun pucukeng rambut hanya sebagian rambut satu diusap sebagian lagi banyu, duil pun dadi. Asal ujung itu yang sah untuk usapan sirah, usapan rambut sirah, apabila itu dilembirakan tidak melewati batas sirah niki. Dan ini melewati batas sirah. Niki nek diusap niku mboten sah. Karena apabila dipanteng akan melebihi batas sirah. Jawadon abdi dawa pucuke nek pucuke iki bae sithik niku mboten sah karena ini udah di luar wilayah kepala. Maka yang dimaksud usapan sirah yang menjadi fardhu ning wudu itu apabila rambut yang masih berkisar di dalam lingkaran kepala. Bila diulur pucuknya sudah melewati batas kepala, maka pucuk itu tidak bisa untuk diusap sebagai fardhu ning wudu ataupun syarat saing wudu. Harus rambut yang ada di sekitar batas-batas kepala. Walau sakrotan, walau ba'do sakrotin, walaupun sebagian rambut satu, yang penting rambut itu masih di dalam lingkaran kepala. Jika dipanteng, diulur, belum keluar dari batas kepala, maka itu masih bisa mengesahkan wudune wong niku wau.
mashu cukup diusap mboten ghuslu. Al-khamisu al-khamisu ghusl rijlaini mbasuh sikil loro ma'al ka'baini sartane mata kaki loro batase mata kaki ben kowe cepet ketemu karo Kanjeng Nabi mbasuh sikil dindurakan separo betis ben murup mengkonang arah maksar sehingga ketemu karo Kanjeng Nabi cepet. Yang keenam as-sadisu at-tartibu urut-urut kudu urut rai tangan sirah sikil, rai tangan sirah sikil. Adapun kuping niku hukumnya sunat, dibasuh kupingnya hukumnya sunat. Kemu ya sunat ngisep banyu maring irung ya sunat mangke teng mburi. Wamin sunanil wudu, beberapa kesunatan wudu nanti di belakang akan dijelaskan secara detail. Saya detailkan kitab sekecil ini biar kowe kabeh paham hukum meng wudu, hukum meng adus, batal lan napa niku batal wudu, batal adus, engko terus gutul sampai sah dan tidaknya wudu dan adus. Nanti ada pengenalan macam-macam najis, ada berapa najis di sekitar kita, baik namanya najis ataupun definisi najis. Nanti akan diterangkan di belakang ben kowe paham betul kanggo nyempurnakan lan ngesahaken kaya padha ibadah bentuke salat. Awit pertama dari mengenal tata cara ning wudu, syarat rukun ning wudu, fardune wudu, sampai mangke gutul batal ning wudu, sampai gutul sunat dalam wudu apa saja. Dengan secara runtut pengertian nanti saya jelaskan secara detail ben wudumu sempurna, salatmu sempurna, ibadahmu sempurna. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.